Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqdanae daef-awq. Nuisar zar-eu lafkhoer, mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqdanae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqdanae ngar daef-awq. Nuisar ya-eu lafkhoer, mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae ngar daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqdanae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr nya lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu hawr-eu, laqkhaq caer ngae Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv mae. Ardanq bae-eu dawq, Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer aqyawf-euq aqkuir uqmov awbyav ler-awq. Yawf-euq nuipaer gaq keuvle nar, jaqpyuq ni yashir jir taef-a. Aerkhawf, yawf-anr tanqsar ler-eu deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, huiqdui myaq duidui-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawq-euq nymr-anr larnya-awr, uqduq tanqnymr nymrma nymrshawr lafkhoer nawq-anr yawzeu bawnaeq lar-awr, awbyav-awr uqduq tanq-eu ma. Mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawv, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqlar-awr, aqyawf jawrgar ghofkhof lar-awr, aqyawf-anr uqduq tanq taef-a. Mirtsaqzaq yawqghaq navluf nawq-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf nawq-anr car-awr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf nawq-euq tsawrmyanr-anr car-awr jaceuq-eu mae laer aernaeq-awq laer aer-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq nuirmanq maeqshi uqduq tanq-awq. Aqyawf-aq, muiq-eu shawr-eu ghaq mae. Mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf uiqlar-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqlar ngae, Yir-euq gawqjawq-anr aqyawf-euq tsawrmyanr gurgaq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer aqyawf-anr jaceuq taef-a. Huiqdui dui-eu nawq-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu, nawqnae mrtaq-euq gardeuq-anr aqyawfmaf car-awr jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq luf-ur. Tsawrmyanr dawqtawvluf khoertav aqyawf-euq tsawrmyanr huiqdzaeq-awr, mq hawr-eu mirtsaq navmaqtser aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiqdui gordui dui-eu mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr ghaq bi khavlar-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq tsawrjeuq deuq aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf-anr paeq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawf-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer huiqdui manrdui dui-awr, jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu garkawv aqdui maqnoeq micoer-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghaqkhav gar jaceuq ma. Huiqdui dui-eu nawq-euq baoq-anr ngamaf car-awr jaceuq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar-eu garkawv mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu jaceuq-eu sanqbof 107 yawnyir 8, 107 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer-euq maqcaevler nya-eu ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu aqyawfmaf gharduq zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu guiqlanq baqdanae, aqyawfmaf aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqyawf ircuf maeq-eu tsawrhaq-anr bidawr daef-awr, maef-eu shuf-eu deuq-anr muiq-eu guiqlanq tiqbyan ni saeqnaeq lawrnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer muiq-eu jaq-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yazir yif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq mqtav baoq-anr jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gar deuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu gar jaceuq-awq laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 1, 103 yawnyir 1 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghawqshaq gaqnya duidui-eu gar taqngaer. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, ngaq-euq nargawr dawqtawvluf aqyawf lavtaq naeqlaf-eu mae laer, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 3 hawr-eu 6, yawhuiq 1 yawnyir 3 hawr-eu 6 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Mqtav mirkhanq-anr jav-eu saflar paw-euq guiqlanq yawqjeq navluf, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr aqyawf biflaf-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi muiq-awr shawr-awr, iqbax taqkhar maqya ni, mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaqdeuq bipyeuf lar-eu gharduq noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu laer aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq taq-euq mae. Aqyawf-euq huiqdui muiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq zaqyo lafkhoer nae aqdui-anr biflaf-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Jaceuq-eu sanqbof garkawv, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq garkawv hawr-eu, guiqlanq saflar paw-euq cardawq garkawv, tiq ghaq tirghaq ja ur-awr, nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awr, jaceuq-eu cardawq deuq-anr car-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Saqmeuqlav yawhuiq 22 yawnyir 4, yawhuiq 22 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, jaceuq duidui paq-aer ghae-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ngar kur-awr, muir-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer ngar buq-ir law-ir nya-euq ma. Aqyawf nae aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf tersar yawkhav-aer gur-awr, heulof-aer car-eu mae. Saefgar yadaq-eu yawrzaq-euq baoq hawr-eu, pyurshuir myawqganq yasiq tsawrganr hawr-eu, ghaq taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq, yawshaef khanqsaer huiq-eu jeq, jaceuq naeq-eu jeq, heudeuq-anr yageuf mae laer aer-eu mae. Heu-aq, jaceuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, mq khoertav, mirtsaq khoertav hawr-eu, mir-ov khanq hawr-eu, iqmalavshav-anr khardaef kharjawr-eu jeq pyeuf-eu, boeqboeq luvluv lafkhoer khardaef kharjawr-eu deuq dawqtawvluf-eu tersar ngar yagaq-eu ma. Aqyawfmaf heulof-aer carluf-eu mae. Nuirmanq-anr nuir-eu ghaq hawr-eu, yawrzaq-anr yawshaef khanqsaer hawr-eu, baoq mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler ngae, aqyawfmaf dar-awr arpyaq baf-awr, aqyawf-anr halaq-ir-eu laer heulof-aer gurgur-aer dov-ir-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oe-eu ghaq-anr Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Sanqpaq-anr Miqyaer guiqlanq bifluf-ur laer aer-eu mae. Khoermirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq lawrnaeq kar-eu. Khoer-aq, aqyawf aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu garkawv bisiq bimawr-eu khaqmae maeqboeq nae lawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawmuiq jeq hawr-eu tiq ghaq tirghaq cawba-eu hawr-eu ngaeqghae-eu jeq-anr maqngaer ni mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu lawr-eu saer-eu jeq pyeuf-eu mae. Buq-ir-eu tsawrhaq deuq laqkhaq caer-eu cardawq car taef-a. Nanrma gakhaeq paw jawr-eu deuq Sanqpaq Miqyaer huiq-eu manr-eu garkawv ja taef-a. Nanrma dovkhaeq paw jawr-eu deuq aqyawf-anr jaceuq taef-a. Iqmalavshav dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr taef-a. Yawtsaq yawdawr ghaq-anr jaceuq-eu cardawq, mqdzer mirdzer mirkhanq-anr nae gaqle taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Laqsaqbaq yawhuiq 16 yawnyir 4, yawhuiq 16 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr, dawqma sarjax banqkeuv-euq maeqshi cardawq car-awr, jaceuq-eu lafkhoer uqduq tanqgar sheuqghae-eu gharduq, Daqbir Leqbir tsawrhaq-anr gar bifnaeq-eu mae. Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 20, yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer hawsher, Daqyeqlar heulof-aer baoq huiq-eu tsawrganr byan-eu Miqyaer-anr mqmaq maqbyav yarzir jaceuq-eu mae. Aqyawf aryamq arlawr tuvtaeq taq-awr, dzoeqdzaq dzaerpar aqyawf-anr jav-awr, yaqsiq nuiganr aqyawf bif-eu mae. Naf-euq dawqtsuif aqyawf panmaeq-awr, yawyanr yaf taq-euq mawrnya-awr, aqyawf jawr-eu tiqjawq yawshaef bya mae laer aer-eu mae. Baoq huiq-eu lafkhoer nawq-anr muir-eu deuq-anr nawr lavluq lavsher naeq-eu mae. Nawr nuima paer-eu jeq miqdzaq lof-aer dov-ir-awr, ghovyoeq-anr miqdzaq puiv-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr puivdzae-euq mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Daefluf-eu lawr-eu jeq lof-aer nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, aqdui mr paq-aer ghae-eu, marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqdui aqgeu jeq jeqhuq pov paq-aer ghae-eu nga. Miqyaer-euq mirkhanq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf aqdui-anr biflanq laf taef-a. Aqdui Miqyaer-euq mirkhanq pov nar, Miqyaer mirkhanq ya. Aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr pov nar, yawtsaq yawdawr jeq ya taef-a. Aqdui nae khar pov-eu jeq aqdui ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar keuvni Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu garkawv mae. Nymq-mr garkawv nyiq jeq tiqjeq, laqkhaq caer ngae Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv mae. 1 Laqsaqbaq yawhuiq 29 yawnyir 14 ghawr 17, yawhuiq 29 yawnyir 14 ghawr 17 lafkhoer aer-eu, Ngar khawr-eu ngaq-euq tsawrhaq deuq nawq-anr bifnaeq-eu tiqjeq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf nawq nae biflaf-eu taef-aer pyeuf-awr, nawq nae biflaf-eu jeq nawq-anr parbi khofnaeq-eu taef ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf yawdaef daef-eu jeq-aq, arhu ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq daefdzeur yaf-eu lof-aer, boermiq siqkhaq lof-aer, jawrduq maqdan ler nyani, doe doe-aer can-awr yadaef gar dur-eu nawr siqluf mae. Ngamaf-euq arnan aryamq-aq, byov-ir luf-eu narsmr-anr dur-awr, shir-eu jeq-anr ngamaf maqcaev dzeur nya-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33, yawhuiq 16 yawnyir 33-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Mirtsaq khoertav nawmaf khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, tiqpawf-iq taqguv. Ngar mirtsaq heu-anr ghaqler-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer ngae Miqyaer-anr jaceuq-eu 1 Saqmeuqlav yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr 2, yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr 2 lafkhoer hawsher. Khaqnanq laer kur-eu yaqmiqzaq tiq ghaq, yaq maqjawr le nya-eu maqbaw aqma tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer-anr shar-awr aqli tiq li jawrle-euq mae. Aqli khoerghaq-anr Saqmeuqlav laer myanrnaeq-euq mae. Teumirnae, Saqmeuqlav-aq, Miqyaer-anr sharya-euq aqli tiq li pyeuf-eu mae. Teumirnae, Saqmeuqlav-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu pirma tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khaqnanq laqkhaq caer-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq nuima-anr laqkhaq caer-eu jeq bibyan lar-euq mae. Nawq nae mr-euq gar baqdanae laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer muir-eu deuq-anr ngar uir-eu ma. Miqyaer cawba laf-euq mirnae, ngar laqkhaq caer duidui-eu ma. Sanqpaq Miqyaer lof-aer shawr-eu nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 20, 23, yawhuiq 6 yawnyir 20, 23 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Miqyaer mirkhanq nawmaf-anr of-eu mae. Nawmaf nymq-mr maeqluf sufluf-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Nawmaf yadzaq yadawr daev taef-a. Nawmaf nymq-mr yangoer-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Nawmaf yauir taef-a. Nawmaf tsawrhaq-euq zaqyo maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq nawmaf-anr muir-eu, nawmaf-anr sawrjaev-awr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, nawmaf-euq tsawrmyanr cawv-ir ni ja-eu, nawmaf heulof-aer ghae-eu deuq-anr yadaq ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Nawmaf-euq khoertav khoerlof-aer ghae-eu jeq keuvle ngae, laqkhaq caer caer-aer cawq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq huiqdui dui mae laer Yeqsur aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 3 khawr 8, yawhuiq 1 yawnyir 3 khawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf-euq huiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, Yeqsur Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq lafkhoer, aqdui-anr yawshuif bidaef par laf-euq mae. Khoer-aq, aqdui-euq lafkhoer daefluf-eu noeqtmq duq bipyeuf lar-euq mae. Khoer baqdanae, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq gharduq bijav-euq muiqdui byan duidui-eu guiqlanq-anr ya-eu yawduq baw-eu ma. Maqbuf maqcaer-ir nya-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq maqpyeuf-ir nya-eu uqtaf, maqbyov maqlav-ir nya-eu guiqlanq khoer, nawmaf gharduq mq khoertav aqyawf bijav-eu mae. Lafsawq khoer-aq, nawmaf-euq gharduq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Kali-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, arsaq saq-eu arnan aryamq-anr panmaeq-eu laer laeqhmq taq-eu, kakhof-eu jeq-anr yanya ni Miqyaer-euq baoq nae hawlanr taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq-eu baqdanae, nymq-mr tiqkhaeq larkhaeq lafkhoer nawmaf yanoeq saq khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer-anr laqkhaq caer-awq. Lawqhaw-eu jeq khoer-aq, nawmaf-euq jan-eu jeq marjawv ni ghae-eu garkawv bisiq duq lar-eu gharduq mae. Lavpiq lavbyov nya-eu jeq pyeuf-eu shuir-anr khawf, miqdzaq nae ya lawqhaw-eu-aq, shuir navmaqtser poeqdui lawqdui dui-eu nawmaf-euq jan-eu jeq-anr khawf, yabi lawqhaw taef-a. Khoernar, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, Miqyaer nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer biya-eu uqtaf, ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq jir-eu deuq noeqtaq ma lor. Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu garkawv mae de. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saflar daef-eu ciqbir lar-eu Miqyaer, aqyamq tsaqni caeryaef yaq uqyaer uqtsaq bilar-eu Sanqpaq Baoq huiqgar myawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciqciq-awr gar nyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer tsofngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciqciq-awr gar nyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq hawr ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamtsaq ni yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciqciq-awr gar nyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tsofngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. jaceuq-awq. Nawq-anr ciq-eu ciqmanr ma, ghaqkhav-anr-eu dawrtawv nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq-anr khanq cuq jir-awr gaqnyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, Miqyaer-euq kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeuf-eu. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq-anr khanq cuq jir-awr gaqnyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu. Ghoegar dzer-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer, nuima ghawrmawrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoegar dzer maqpar lar. Ghoegar dzer-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a Miqyaer, ghoegar dzer pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae, mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr shar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nuisar ya-eu jeq Miqyaer aqdui-anr